Pendant près de 30 ans, Franck Alamo a tendrement aimé sa Claudie. Amoureux depuis si longtemps, ils s'étaient même mariés en secret en 2011. Mais ils n'auront malheureusement vécu en tant que mari et femme que quelques mois. Et oui, le 11 octobre 2012, le célèbre interprète du tube Bichot Babiche a succombé à la maladie de Charcot, une sclérose en plaques qui le rongeait la veille de l'anniversaire de ses 71 ans. Franck Alamo se savait condamné, mais il voulait que sa compagne porte officiellement son nom avant qu'il ne parte. Juste après avoir réalisé son rêve, se marier, Franck Alamo a peu à peu décliné jusqu'à succomber aux symptômes de sa sclérose en plaques. Jusqu'au bout, il aura reçu le soutien et la force de sa tendre épouse. Les derniers jours, sa seule façon de communiquer avec moi était en clignant des yeux, raconte Claudie. Je lui disais de se laisser aller et que le paradis l'attendait.